Mako hambo-hambo yang Allah Ta'ala saye tu, Tuhe tak wi terjung di atah jale sesak. Ha, walaupun dulu tu kito tesak, tapi akhirnyo kalu Allah Ta'ala tu tak wi jadi kito binaso, Allah Ta'ala ake tunjuk jale yang betul kepado kito. Ha, tu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Ha, man yuridillahu bihi khairan. Barang siapo menghendaki oleh Allah Ta'ala akan kebaike. Makno kerano kalu Allah Ta'ala tu kehendak nok jadi baik seore hambo, baik seore manusio, Allah Ta'ala tu yufaqqihhu fid din, nescayo Allah Ta'ala tu wi pehe seore tu dale ugamo. Ha, Tuhe wi pehe dale ugamo. Jadi tatkalo Tuhe wi pehe seore tu ugamo, seore tu hambo saat itu beraso nok wak amal ibadat, beraso nok mari masjid, beraso nok dengar ore baco, ore mengajar. Ni lah nok tunjuk kato Allah Ta'ala tu ake wi hidayah doh kepado seore hambo ni baiki. Walaupun dulu kito tu joli, dulu kito tak biaso mari masjid, dulu kito tu derhako denge Allah Ta'ala, serbo-serbi maksiat. Tapi satu hari Allah Ta'ala buko hati kito, kito buleh mari ke masjid, buleh mari semaye jemaah, buleh mari dengar ore mengajar, terus sapa mati. Itulah Allah Ta'ala tu kasih kito lagi tu. Tuhe saye kito lagi. Kalu yo tak saye kito, yo lepah hidup kito dale tesak, duk dale tesak lagi lah. Sebab janji dio nyo, kalu derhako kepado dio tu, dio tu akan keno sekso. Man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Dalil. Sapo-sapo taat akan Allah Ta'ala dan taat kepado Rasul, dio tu fawzan aziman, dapat beruntung yang besar. Ha, dapat beruntung yang besar ore tu. Ha, wa man ya'sillaha wa rasulahu, dan sapo-sapo wak derhako denge Allah Ta'ala, maso hidup denge Allah Ta'ala duk derhako denge Tuhe, faqad khasira khusranan mubina, mako sungguhnyo dio tu rugi yang nyato. Ore wak derhako denge Allah Ta'ala ni rugi. Hidup dunio pun dio rugi, akhirat dio pun rugi jugo. Ha, tu ni rugi besar. Sebab itulah kito ni duk atah dunio ni tak lamo ni. 70 tahun, 60 tahun, 80 tahun, gi lah, mati lah kito ni. Akhirat esok yo tak ado mati doh. Kekal samo. Kalu sene, sene sapa ke bilo-bilo. Kalu susoh, susoh sapa bilo-bilo lah kito ni. Ha, oleh itulah kito pakat samo-samo kito mujahadah di atah ugamo Allah Ta'ala. Sapo-sapo mujahadah di atah ugamo Tuhe, demo ni Allah Ta'ala tu wi hidayah. Beberapo jale Allah Ta'ala tunjuk banyok baso kepado kito. Tulung ugamo Tuhe. Yo duk janji siap doh. In tansurullah. Jiko kamu tulungkan ugamo Allah Ta'ala. Kalu kito sokong ugamo Tuhe, ha, sokong ugamo Allah Ta'ala, cewo. Tulung ugamo Tuhe. Tulunglah nak sebuah jale mano pun kito tulung ugamo Tuhe. Ha, tu tulung nak sebuah ugamo, tulung mengajar ko, tulung mendengar ko, tulung sebar ko, tulung buat ko jale naik ugamo Allah Ta'ala. Ha, seperti kito duk wak binae tu, wak jamu jale Allah lah tu. Ha, pakat-pakat tulung, in tansurullah, kalu mu tulungkan ugamo Tuhe. Kito pakat tulungkan ugamo Allah Ta'ala, pakat nok binokan ugamo Allah Ta'ala. Yansurkum, nescayo Allah Ta'ala tulungkan kamu, Tuhe tulung kito pulo. Ha, kalu kito tulungkan ugamo Allah Ta'ala, Tuhe tulung kito pulo. Kalu kito tak tulungkan ugamo Allah Ta'ala, payoh lah yo nok tulung kito tu, doh kito tak tulung dio. Itu teh dok. Tak tulung dio, yo payoh nok tulung kito sikit lah. Kalu kito tulung, niat nok tulung ugamo Allah Ta'ala, Tuhe tulung kito. Kalu kito tak se tulung ugamo Allah Ta'ala, payoh sikit yo nok tulung kito. Tulung tu tulung tok pah belake. Kalu kiyu gak tok pah belake lah. Ha, kiyu hok dulu tu ore tulungkan ugamo Allah Ta'ala dulu. Ha, sebab itulah kito pakat. Mano-mano ugamo Allah Ta'ala kito keno pakat tulung. Ugamo Tuhe sebut kato ugamo ni luah. Banyok baso tulung, sokongkan ugamo Allah Ta'ala. Ha, insya-Allah Tuhe tu dio janji siap doh. In tansurullah, kalu mu tulungkan ugamo Allah Ta'ala. Jale Allah Ta'ala kito tulung, yansurkum, nescayo Allah Ta'ala tulungkan kamu. Tuhe tulung kito pulo doh. Ha, Tuhe tulung kito pulo doh deh. Ha, mako kito hambo berime keno berpege denge ayat Quran, menunjuk wak amal tu hari-hari untuk ayat Quran dan hadis Nabi dan kato ulamo. Ha, tu. Ha, turutlah hok ni lah kito jinjok di atah ulamo-ulamo, kato ulamo dan hadis Nabi dan ayat Quran, kito akan selamat. Kalu kito tubik luar pado tu, tak selamat lah kito ni. Ha, deh, kito habis. Ha, kito ngaji sikit. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Yang ketujuh, Dari sifat hok wajib bagi Allah Taala tu kudrat. Kudrat, ha, kudratun, kudrat. Ha, tu. Yang tujuh, tujuh daripada 20. Dale kitab ni yang 20. 20 ni di atas pejale ni hok Mansur Al-Maturidi. Nang. Ya duo ulama usuluddin duo ni ya deh. Duo ni, duo tarekoh ni usuluddin. Satu Abu Mansur Maturidi. Yang keduo Abu Hasan Asy'ari. Duo ni ya. Ha, hok diakui duo ni ya. Ha, kalau gitu tarekoh hok Abu Mansur Maturidi dia kato dia bile sifat Tuhe 20. Padahal sifat kamalat Tuhe ni banyok nang. Sifat kamalat ni sifat kesempurnae Tuhe, tak habih nok bile, Tuhe sore yang tahu. Tapi hok wajib kito keno tahu, Mansur Maturidi, dia sakat 20. Abu Hasan Asy'ari 13 ya. Dia kato 13. Mako dia tak dok bile boh ni dok, sifat hal dia tak dok bile kaunuhu qadiran dia pasal hok tulo dia kato. Ha, kaunuhu qadiran dengan kudrat tu hok tulo doh. Dia tak dok bile dok. Padahal sifat anu sifat hal. Abu Mansur Maturidi ni dia bile jadi 20. Ha, dia sifat ma'ani dengan tu, itu sifat ni 13 dia bile. Boh sifat kaunuhu qadiran, sifat hal maknawiyah tu dah tujuh pulok. 13 dengan tujuh jadi 20 jugok kan. 20 jugok, 20 sifat. Ha, tapi hok kito ngaji ni di atas jale hok Abu Mansur Maturidi 20 sifat. Ha, 20 sifat. Ha, tu. Ni sifat yang ketujuh. Yang ketujuhnyo kudrat. Gapo kudrat wi artinyo, arti kudrat ni ni? Kuaso Allah Taala. Kuaso Allah Taala. Ha. Ya, artinyo kuaso Allah, Tuhe kito ni kuaso. Tuhe kito tak lemoh, Tuhe kito kuaso. Mano kudrat, kudrat ni, ha, lawenyo, lawe kuaso ni lemoh. Lemoh Allah Taala. Lemoh Tuhe, lemoh Tuhe tu mustahil Allah Taala lemoh. Ha, jadi Tuhe tu lemoh tu mustahil. Jadi sifat kudrat ni mano bahas? Kudrat ni ore panggil sifat kudrat, satu sifat yang duk di zat Allah Taala. Takrifnyo sifatun maujudatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Ni takrif sifat kudrat. Mano sifatun, satu sifat kudrat, wujudiyatun, mano sifat yang biaso ado, yang qaimatun bidzatihi ta'ala, yang ado di zat Tuhe. Tak kiro tangga sifat kudrat ni. Ado di zat Tuhe. Ha, di zat Tuhe. Sifat ni, sifat kudrat ni panggil sifat Allah Taala, sifat yang qadim, duk di zat Allah Taala, tak kiro tangga dengan Tuhe. Duk ado sokmo, dia panggil kudrat. Di kito ni ado nang kudrat di kito ni. Ha, dio kato keno wak tak ado. Kudrat kito ni, ore panggil kudrat yang hadis, kudrat yang baru di kito ni. Gapo kecek asal kito kudrat cewo? Reng. Reng tu kudrat. Ha, nang kecek mudoh-mudoh reng di kito tu. Tapi reng di kito, kudrat kito ni ore panggil kudrat yang hadis, kudrat yang baru. Kudrat kito ni binaso. Sapa umur 80, mewai doh, tak dok doh. Tak dok kudrat doh, ore panggil, tak dok reng doh. Tapi kudrat Allah Taala sentiaso tak kiro tangga dengan dio, kudrat Tuhe ni. Duk di zat Tuhe sapa ke bilo-bilo, sapa ke bilo-bilo, tak binaso doh kudrat Tuhe ni. Tenang-tenang. Ha, tu kudrat ore panggil reng. Masa kito panggil reng. Mako kudrat ni mano bahas? Kudrat ni apo makno kudrat? Kudrat ni ore panggil pekuaso. Ya kuaso dengan pekuaso tu suku nang. Ya keno suku tu baru reti. Ha, keno? Pe, boh po. Pekuaso. Kudrat ni makno pekuaso. Gapo pekuaso? Satu sifat yang ado di zat Allah Taala, pekuaso ni. Kudrat ni lah. Ha, tu. Sebab Tuhe ado sifat pekuaso tu lah, Tuhe buleh kuaso wak tiap-tiap mungkin. Pehe dok cikgu? Ha, kito misal mudoh-mudoh ni cikgu. Boh po tu keno atah bendo. Hok boh po tu, pekuaso tu keno atah sifat doh, sifat kudrat doh. Ha, tu. Ado pekuaso tu ore panggil samaratus sifat dio doh. Buoh bagi sifat dio doh. Hok dio jadi po-po tu lah kuaso. Ha, kito misal selapih lagi mudoh-mudoh kito misal. Ha, misal Pak Cu sata dok, kito kato cu dok. Pegorek dengan korek tu hok tulo dok cu? Pegorek dengan gorek tu. Lain-lain cu. Lain-lain cu. Ha. Pegorek tu keno atah enjin, cring, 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 tu pegorek. Korek tu diri hok dok masuk ceruk, ceruk, ceruk korek. Ha, tu pehe situ. Nok pehe di antaro pekuaso dengan kuaso tu. Pekuaso yakni satu sifat yang ado di zat Allah Taala, tak kiro tangga sifat kuaso ni. Sebab Tuhe ado sifat pekuaso tu lah Allah Taala lebih kuaso wak tiap-tiap mungkin ni. Wak langit, wak bumi, wak penamo. Sebab dio ado sifat pekuaso tu doh tu. Buleh Tuhe kuaso wak langit, bumi, wak kito, wak dunio, wak semuo langit, batu semuo ni. Allah Taala ado sifat pekuaso tu doh tu. Pehe dok gitu tu? Nok jadi suku lah. Ha, nyo kiro sekali suku tu. Berkuaso keno atah sifat kudrat tu, sifat berkuaso tu. Kuaso keno atah samaratus sifat, makno bendo Tuhe jadi tu kuaso. Sebab Tuhe ado sifat berkuaso ni besik, Tuhe buleh kuaso wak tiak-tiak mungkin. Pehe dok cebo tu cebo? Ha, pehe lagu tu. Ha, tu wi ceroh lagu tu nah. Pehe dok tenang nang? Ha, tu kuaso. Kalu gitu sebab Tuhe ado sifat berkuaso ni lah Allah wak tiak-tiak mungkin, wak langit. Gapo bendo mungkin? Bendo mungkin ni yo terimo duo beloh bendo mungkin. Bendo terimo ado dan terimo takdok, tu bendo mungkin. Ha, Tuhe nok wi jadi ado bendo mungkin denge sebab yo ado kudrat jugok. Tuhe nok wi takdok bendo mungkin ni, langit bumi ni, denge sebab kudrat dio jugok. Tuhe nok timbul fok kito, kudrat dio jugok. Nok wi takdok fok kito, kudrat dio jugok. Denge sebab apo? Sebab Allah Taala ado sifat kudrat lah. Allah Taala buleh mengadoke tiak-tiak mungkin dan buleh meniadoke tiak-tiak mungkin. Sebab bendo mungkin ni bendo terimo duo, patih. Ha, terimo ado dan terimo takdok. Ha, bendo mungkin. Sebab Tuhe ado kudrat buleh terimo mungkin ni. Ha, kalu gitu bendo mungkin ni ado pak. Pak mungkin nah, wi reti molek mungkin ni. Ha, mungkin ni ado pak. Mako bendo mungkin ni lah, denge sebab ado bendo mungkin ni, Tuhe ado sifat kuaso ni dalil ni. Dalil kato Tuhe ado sifat kuaso di mano? Ha ni. Ado langit, ado bumi, ado bukit buko, ado fok kito ni, Tuhe ado sifat kudrat doh ni. Kalu Tuhe takdok sifat kudrat, yo tok leh jadi, yo lemoh. Ha, kalu Tuhe tu lemoh, yo tok leh jadi. Tok leh jadi. Ha, tu. Yo tok leh jadi. Ha, tu dio panggil sifat kudrat. Mako Allah Taala buleh mengadoke tiak-tiak mungkin ni sebab ado kudrat ni. Satu, ore panggil mungkin maujudun ba'dal adam. Satu, mungkin. Gapo bahaso Jawi kito? Mungkin ado kemudian daripado takdok. Mungkin ado kemudian daripado takdok. Mano nang? Fok kito ni, ado loni ni. Fok kito langit bumi ado loni tu ore panggil mungkin maujudun ba'dal adam. Ado kemudian daripado takdok, cedo. Takdok ino. Dulu ado dok cedo langit ni? Kito ni ado dulu? Takdok. Pah tu baru ado ni. Dulu takdok, pah tu baru ado. Tu mungkin maujudun, mungkin ado loni. Ba'dal adam, kemudian daripado dulu yo takdok, patih. Ha, tu bendo mungkin ni, kito ni bendo mungkin ni. Bendo mungkin ni. Ha, pehe dok tu pehe? Ha, mungkin ado. Dulu takdok, baru timbul ado. Ha, satu. Yang keduo, ore panggil mungkin makdumun, mungkin takdok. Ba'dal maujud, kemudian daripado ado. Takdok, kemudian daripado ado. Yakni dulu yo biaso ado doh. Pah tu yo takdok, bendo mungkin gak nang. Misal atah gapo nang? Che nenek kito hok mati doh. Che nenek kito hok mati doh tu dulu yo ado. Pah tu takdok lah ni, mati doh. Ha, tu cebo. Pehe dok cebo tu? Tu ore panggil mungkin makdumun, mungkin takdok. Ba'dal wujud, kemudian daripado ado. Ba'da maujudin, kemudian daripado ado. Che nenek kito dulu ah. Che nenek kito dulu tu, dulu yo ado doh. Takdok doh. Mati habih cuci doh wak tu. Ha, mati habih tu. Ha, yo mungkin ni. Jadi Tuhe wak ke kudrat belako tu. Wi mati che nenek kito pun denge kudrat Allah Taala belako tu. Ha, wi timbul bendo mungkin pun denge kudrat jugok. Wi ado fok kito denge kudrat dio jugok. Yang ketigo, mungkin sayujadu. Gapo mungkin sayujadu? Mungkin selagi ake timbul bendo ni. Ha, sayujadu besik. Gapo? Kito misal sekso kubur, berlaku kiamat. Bendo tu timbul dok gi? Timbul dok gi bendo tu? Timbul gi cebo kiamat? Dok gi, selagi sayujadu ake timbul bendo tu. Ha, tu Tuhe jugok tu. Denge sebab ado kudrat dio jugok tu. Mungkin sayujadu. Ha, sayujadu. Mungkin selagi ake timbul. Ha, jadi kito nok lari tok lepah denge Tuhe. Ha, tok lepah. Yang keempat, mungkin fi ilmillahi annahu la yujadu. Jadi berime Abu Jahal. Berime Abu Jahal ni, bendo tu berlaku dok tu? Berlaku dok cebo? Tok berlaku sebab Abu Jahal yo mati dale kafir. Ha, tapi Tuhe tahu dok kato dio tok berime tu? Tahu Tuhe. Ha, tu. Fi ilmillah, bahawaso ilmu Tuhe tu annahu la yujadu, bendo tu tok timbul. Ha, Tuhe tahu jugok, jadi bendo mungkin jugok. Ha, tu bendo mungkin lah. Mako kudrat satu sifat yang ado di zat Tuhe ni lah. Tuhe mengadoke mungkin dan meniadoke buat mungkin. Ha, yo keno tu. Wajib kito ore berime, laki-laki dan ore betino, keno pege lah hati kito kato wajib Allah Taala ado sifat berkuaso. Denge sebab Allah Taala ado sifat berkuaso tu lah Tuhe kuaso wak tiak-tiak mungkin. Ha, wak gatu goni denge kudrat dio, denge sifat berkuaso dio tu lah. Pehe dok cikgu tu? Kalu gitu kudrat ni, Yo ado takluk. Takluk, gapo takluk? Yo sifat ma'ani yo ado takluk lah. Takluk. Takluk ni ore panggil kerijo pun ore panggil, jembo pun ore panggil. Jembo sifat yang lebih daripada zat. Ha, tu. Jembo sifat yang lebih daripada zat. Ha, tu ore panggil takluk. Ha, jembo sifat yang lebih daripada zat. Ha, tu. Jembo sifat yang lebih daripada zat. Takluk ni bendo tinggi doh. Yo sebenarnyo ulamo royak kato bendo ni bendo ghamidul kalam. Bendo dale, kecek pe dale bendo ni. Tapi tak apolah, kito nok royak pehe. Yo dale tak dale tu di atah kito perela tak kito cari dak, kito besek dak. Ha, kito perela mudoh, yo mudoh. Ha, tu. Misal-misal takluk bek ni. Semuo sifat ma'ani ni, yo ado takluk belako. Sifat ma'ani ado tujuh. Kudrat, iradat, ilmu, samo', basar, kalam. Tujuh semuo. Hayat, samo', basar, kalam. Mako hok tak ado takluk, sifat hayat sajo. Hayat ni tak ado takluk. Ha, cikgu ye, pehe dak tu? Kalu gitu sifat kudrat ni ado takluk ni. Gapo takluk? Jembo sifat atau kerijo sifat yang lebih daripada zat. Kito misal tak kito. Kito ni ado takluk ni. Takluk pasal kito kerijo. Kalu kito gapo kito tahu? Kito ado geng. Ha. Geng di kito ni, geng duk dale kito ni, cikgu ye, geng kito duk pelah tadi keno cikgu ye. Ha, hok gi melah tu lah. Ha, tu. Mano? Hok gi melah tu geng. Geng kito hok duk melah tadi, hok duk melah sejik tadi keno. Ha, tu geng dio panggil. Kalu gitu kito ado geng dale tubuh kito ni. Geng dale tubuh kito. Tak panggil takluk lagi. Ha, sebab ado sifat, sifat gi ado pado zat tu tak panggil takluk lagi. Geng kito tak panggil takluk lagi. Kito gi kerijo tu, kito gi menebah ko, gi melah ko, gi nyaku ko, tu ore panggil takluk. Ha, tak tu? Ha, telingo kito ni. Telingo ado sajo ni. Sifat pendengar yang duk di kito ni. Tak panggil takluk lagi. Kito gi dengar apo-apo ni. Gi dengar tu, dengar ning tu, ore panggil takluk sifat pendengar. Ha, tu napok dak kito, cikgu tu, napok dak kito? Ha, mato kito. Mato kito ni ore panggil basar, sifat basar duk di kito ni. Basar ni sifat pelihak. Sifat pelihak yang duk di zat mato kito ni. Kalu kito belum kito tengok apo-apo tu, ha, ado lah sifat pelihak kito tak buto lah. Mano kalu kito gi tengok tu, tengok ni, ni dio panggil takluk basar, dio panggil kerijo dio tu. Ha, pehe dak takluk tu? Ha, itu dio panggil jembo sifat yang lebih pado zat. Jadi, sifat mari duk pado zat ni, zat kito ni. Sifat yang ado pado zat ni tak panggil takluk lagi. Lebih pado tu. Gi kerijo gi lebih pado tu nang. Pehe dak nang, nang? Ngerti dak takluk nang tu? Takut kito dengar takluk apo namo, takluk ku belik ngaji usul ni takluk. Kecek kapung-kapung mudoh apo royak tu. Pehe dak kito? Ha, tu dio panggil takluk. Jembo sifat yang lebih pado zat. Sifat ado di zat ni. Mano sifat kito, geng di kito ni. Geng di kito ni, tak panggil takluk lagi. Bo kito gi nyaku, kito gi nebah tu, dio panggil kudrat kito tu. Pekuaso duk di kito doh tu. Takluk dio je tu gi nyaku sakning. Takluk kito gi nebeh kayu tu, dio panggil takluk dio. Pah takluk sifat kudrat Allah Taala ni. Gi wak langit, wak bumi, wak bukit, wak bukau tu, dio panggil takluk kudrat wak tu. Pehe dak tu? Ha, pehe dak besek tu? Besek rasa belik ke? Tak belik lagi ke? Ha, tak belik lagi. Ha, tak belik ke? Ha, tu dio panggil takluk. Kalu gitu takluk kudrat ni ado duo di atah jale ijmali. Satu, suluhi qadim. Ha, yang keduo, tanjizi hadis. Duo ni yang takluk ni. Takluk di atah ijmali. Cedo pehe dak, cedo pehe dak? Ha, satu takluk suluhi qadim, yang keduo tanjizi hadis. Suluhi qadim gapo suluhi qadim? Patuk pade sedio kalo doh Allah Taala nok wak ning, nok wak tu, nok wak ning dengan kudrat dio tu patuk pade sedio kalo doh. Lamo-lamo mano doh. Ha, tu patuk pade bagi Allah Taala be. Tu dio panggil takluk suluhi qadim. Sedio kalo doh. Tuhe nok wak bukit ni, Tuhe nok wak puok kito. Sedio kalo doh, buke baru-baru. Ha, tu suluhi qadim. Yang keduo, takluk tanjizi hadis. Gapo tanjizi hadis? Luluh yang baru. Gapo luluh yang baru? Timbul bendo selalu dah. Timbul tu. Tuhe nok wak tu timbul tu. Timbul tu dio panggil tanjizi hadis. Ha, ni timbul langit ni dio panggil tanjizi hadis, takluk kudrat doh ni. Gi bekah dah. Ha, sebab takluk kudrat ni ore panggil takluk ta'sir. Takluk kudrat ni ore panggil takluk ta'sir, makno takluk wi bekah. Wi bekah lah no. Hok ado, wi jadi tak dok. Hok tak dok, wi timbul ado. Tu wi bekah ni. Ha, tu. Mako hok ado wi jadi tak dok. Hok tak dok wi jadi ado ni ore panggil tanjizi hadis. Ha, tanjizi hadis tu cikgu tu. Pehe dak cikgu tu? Timbul bendo sungguh dah. Timbul bendo tu ore panggil tanjizi hadis. Ha, hok tu takluk kudrat di atah jale ijmali. Tapi takluk kudrat di atah jale tafsili yo ado Tujuh takluk semuo. Kato setengoh lape. Ha, lape takluk. Gapo? Yo tamboh takluk qabdah so lagi. Tamboh takluk qabdah. Gapo nok bile cikgu? Satu, suluhi qading. Yang keduo, qabdah. Yang ketigo, tanjizi hadis. Yang keempat, qabdah. Yang kelimo, tanjizi hadis. Yang keene, qabdah. Yang ketujuh, tanjizi hadis. Penamo puok ni kato ni. Hoi nok royak. Ha, ni gaduh ilmu, ni gaduh ilmu. Apo ni? Jadi, mari cari nok royak cari. Jadi takluk hok tu takluk di atah jale tafsir. Takluk di atah jale tafsir. Ha, tafsir lagu mano? Ni supo Allah mulo-mulo Allah Taala tak dok sekarah sebuk. Kito pikir kato langit, bumi, bukit, bukau semuo tak dok sekarah sebuk. Tu suluhi qading mulo-mulo. Satu, suluhi qading. Patuk pade Allah Taala nok buat mungkin, nok buat mungkin sedio kalo atau tokse buat mungkin sedio kalo doh. Kalu gitu, yang keduo mari di qabdah. Qabdah ni duk dale genggame Allah Taala. Tuhe nok buat mungkin, nok wi timbul ke dok bendo mungkin ni. Langit bumi nok wi Tuhe nok wi timbul dok, semuo malaikat semuo, semuo tu yang timbul ke dok tu. Duk dale qabdah Tuhe. Qabdah ni gengge. Dale ore panggil dale genggame. Dale apo, nang ore panggil dale ปกครอง, buke ปกครอง nang, gapo? Dale gengge kito, dale กำมือ. Ha, dale กำมือ kito. Tuhe nok buat pun tak apo, tokse buat pun tak apo. Tu takluk yang keduo tu. Ha, mako Tuhe duk dale qabdah dio tu nok buat tak apo, lepah tu Tuhe gi berjadike bup jadi langit bumi ni. Jadi maso imkan, maso Nur Muhammad langit bumi tu jadi. Jadi lah ni ore panggil jadi langit, jadi bumi, jadi puok kito ni. Duk takluk yang ketigo ni. Mako kito lah ni, ni duk takluk yang keempat, takluk qabdah ni. Takluk qabdah, takluk qabdah ni. Kito lah ni cikgu ni, duk dale keempat ni kito ni. Duk dale keempat lah no. Ni kito duk lah ni duk dale genggame Tuhe ni, duk dale กำมือ Tuhe ni. Tuhe nok wi kekal nge hok ni ko tokse mati. Duk tokse mati duk nge hok ni. Atau Tuhe nok wi mati, nok binaso kito. Duk dale genggame Tuhe, duk dale qabdah Tuhe kito lah ni ni. Duk dale takluk yang keempat ni. Pehe ni nang? Ha, kalu gitu turut janji. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap bendo bernyawo mesti keno mati. Ha, bo mati pun, mati habih berlaku kiamat habih tu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, bumi habih kocok, bumi balik, bumi habih tu. Ha, makno turut janji Tuhe, mati habih kito masuk takluk yang kelimo. Mati habih tu. Ha, turut janji lah ni. Padahal dale qabdah Tuhe tadi ikut iyo, tapi turut janji kito keno mati semuo. Duk dale takluk yang kelimo, mati habih. Mati habih doh, duk dale kubur tu, Cik Taufik. Ha, itu tik katik. Duk dale takluk yang kelimo tu. Mati habih tu. Puk, duk ore panggil, mati tu ore panggil takluk yang kelimo. Tanjizi hadis. Puk pah mati siap duk dale qabdah Tuhe buat doh. Tuhe nok bakik kelik semulo ke? Tokse bakik kelik semulo kito ni. Duk dale qabdah Tuhe tu, dale kubur tu. Duk dale kubur, duk dale qabdah Tuhe pulok tu. Nok bakik kelik semulo ke tokse bakik semulo? Turut janji. Turut janji Allah Taala bakik daripado kubur. Tanjizi hadis doh cikgu mah, tanjizi hadis bakik daripado kubur doh. Bakik daripado kubur tu. Lepah tu, di situ tu duk dale qabdah Tuhe buat doh tu. Qabdah Tuhe buat doh tu. Dio nok apo namo, dio nok kekal nge hok tu ke? Nok gi apo namo, nok kekal nge hok bakik lagu tu ke, lagu mano? Lepah tu turut janji kekal tak mati doh kito. Tak mati doh kito. Kito duk dale tujuh takluk tu lah. Kato setengoh lape, lape bile mano? Tanjizi hadis so lagi cikgu. Iaitu ahli syurgo gi masuk syurgo, ahli narako masuk narako. Duk lape takluk situ. Ha, tu pehe dok kito? Pehe dok kito, biaso tu. Jadi setakok, setakok, setakok. Cewo, pehe, cewo dok? Tu ore panggil takluk kudrat di atah jale tafsir ado lape. Takluk kudrat di atah jale ijmali ado duo. Suluhi qading, tanjizi hadis. Ha, pehe dok tu katik tu? Reti doh? Tu katik reti doh, dio mulai lagi. Keno? Apo jadi pehe doh lah deh. Ha, pehe alhamdulillah ha. Kito nok pehe tu yo. Takut gi denga ngaja mano takluk, apo namo takluk, takluk tu tu panggil takluk. Cewo. Ha, ambik keti takluk kijo tu. Takluk kudrat, ha, takluk kudrat di atah jale ijmali duo, ingat situ. Suluhi qading denge tanjizi hadis. Takluk kudrat di atah jale tafsili, di atah jale perela soso, lape tubik semuo. Lape. Masuk takluk qabdah, lepah tu selai qabdah tanjizi hadis. Selai qabdah tanjizi hadis senang. Ha, nak pehe dok keno terang? Ha, pehe alhamdulillah. Kalu pehe tak apo. Ha, tu ore panggil kudrat. Mako kudrat semuo ni, ha, berkuaso Tuhe, Tuhe kuaso ni lah. Dio buleh wak tiap-tiap mungkin, dio meniadoke bendo mungkin ni Allah Taala denge sebab kudrat ni. Ha, kudrat yang ado di zat Allah Taala tu. Kalu gitu kito, sifat ma'ani ado di kito ni. Tapi sifat ma'ani duk di kito ore panggil ma'ani yang hadis, yang baru. Nah, menaso kito bendo baru. Sifat ma'ani duk di zat Allah Taala tak menaso sebab yo qadim. Ha, yo duk di zat Allah Taala tak cegah tangga tu, sifat ma'ani di Allah Taala, yo tak cegah tangga. Sebab sifat kudrat. Dengan sebab Allah Taala ado sifat kudrat tu lah, Tuhe buleh wak tiap-tiap bendo mungkin. Ha, nok wak meniadoke bendo mungkin, metimbulke bendo mungkin, mentakdoke bendo mungkin, semuo ti dengan kudrat dio belako. Ha, dengan kudrat dio belako. Pah dio wak tu bilo? Suluhi koding lamo-lamo doh. Ha, lamo-lamo doh. Ha, suluhi koding patut pade dio lamo-lamo doh, buke baru doh. Buke baru doh. Ha, tu Tuhe. Lamo-lamo doh dengan sebab yo ado sifat kudrat ni. Kudrat ni ore panggil, ha, satu sifat yang duk di Allah Taala. Tapi keno pehe wi keno tadi neh. Pekuaso dengan kuaso tu wi farok wi keno. Jadi tu tekotik, pehe tekotik dok? Pekuaso dengan kuaso tu wi farok wi keno. Pekuaso tu keno atah sifat. Sifat kuaso dio duk di zat Allah Taala tu. Kuaso ni ore panggil samaratu sifat. Buoh bagi sifat doh, buoh atau pedoh bagi sifat kudrat tu doh, kito kecek mudoh-mudoh. Dengan sebab Allah Taala ado sifat kudrat tu lah, Tuhe buleh kuaso. Ha, supo tu kiah gi lah. Sifat ma'ani ni kito keno buh po belako. Po belako. Po sebab apo? Po tu keno atah sifat. Ha, po tu keno atah sifat. Kuaso tu keno atah samaratu sifat. Ha, pehe lagu tu nang. Ha, tu wi farok lagu tu lah. Sapo-sapo kato iktikad, sapo-sapo gi nafi kudrat Allah Taala, kato Tuhe tak ado kuaso, dio tu kafir. Ha, kafir. Pah dalil lah. Nok dalil doh cikgu. Sebab kito ngaji ilmu usuluddin ni, pah muqallid ni keno bagi dalil selagi. Dalil ni ado duo. Satu dalil akli, yang keduo dalil nakli. Dalil akli, dalil nakli, dalil daripado ayat Quran. Mano ayat Quran? Tuhe royak dale Quran kato dio tu kuaso. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Tu dalil kato Allah Taala tu kuaso. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnyo Allah Taala di atah tiap-tiap sesuatu tu kuasolah io. Ha. Dio sebenar ayat Quran tu, tapi ayat Quran tak leh balik, tapi tarkib kale mi nok royak. Innallaha, sesungguhnyo Allah Taala tu qadirun, dio keno tok qadirun dulu sebab qadirun jadi khabar anna. Tu dengan tarkib kale, ore panggil ilmu nahu. Innallaha qadirun, sesungguhnyo Allah Taala kuasolah io, Allah Taala kuaso. Ala kulli syai', ala tu harah jar takluk pado qadirun tu. Kuaso-kuaso. Ala kulli syai', di atah tiap-tiap sesuatu. Ya, keno sebenar kok tu. Tapi Tuhe gi tok dulu tu. Wak pi faedoh apo tu? Ya ado faedoh tu koti. Masuk dale kaedoh apo doh? Taqdimu ma haqquhu ta'khiru yufidul hasra. Ni kaedoh. Kaedoh. Ha, dengar molek. Taqdimu ma haqquhu, bermulo mendulu akan barang. Gi dulu ala di atah kulli syai'in, gi dulu ala dulu tu. Ha, dulu akan barang. Haqquhu, sebenarnyo, sebenar ala tu ta'khiru, keno duk di belake. Sebenar ala tu keno duk di belake tu. Ya sebenarnyo keno kato lagu ni, innallaha qadirun ala. Keno kato lagu tu. Ala tu haqquhu ta'khiru. Pah yo tok lagu tu tu. Yufidul hasra, beri faedoh layak ke sipe. Sipe lah no. Nok royak kato ore kuaso sungguh ti di atah muko, di atah makhluk ni Allah Taala sore ye kuaso, demo lain tak kuaso. Ha, demo lain tak kuaso, tiado faedoh tu, tu kato tu. Yufidul hasra, memberi faedoh ke sipe, sipe lah no. Nok royak kato kuaso ni Tuhe sore ye kuaso, demo lain tak leh kuaso. Tak dok kecek bohong. Ha, Tuhe sore ye kuaso. Buleh gi tok lagu tu, ado faedoh tok lagu tu tu. Ha, tu dalil. Dalil nakli, dalil ayat Quran kato Tuhe tu kuaso. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Qadirun tu kuasolah io. Syai'in tu masuk belako tu. Innallaha ala kulli syai'in. Syai'in tu isim nakirah masuk abih. Tak dok kiro penamo. Bendo mungkin semuo masuk abih, Tuhe kuaso. Ha, tu dalil, itu nang. Pah tu dalil akli selagi. Baik no dalil akli, dalil yang bahaso aka. Pikir kito doh lah. Itu cewo. Pikir lah no. Pikir dale palo kito. Kalu Tuhe tak dok sifat kudrat. Ha, kalu wak kalu dale palo kito. Kalu Tuhe tak dok sifat kudrat, mesti Allah Taala tu lemoh. Ha, dio tak dok kuaso ke lemoh, yo gu lemoh, yo gu kuaso, dio panggil tanaqud, duo tu belawe. Ha, ta'arudul mano, ha, gu lawe dio doh. Dio tak dok kuaso, yo ado lemoh. Ha, yo lawe dio tu. Supo hite ngan putih, ha. Kalu Tuhe tak dok sifat pekuaso tu katik, mesti Allah Taala tu lemoh. Deh Tuhe lemoh, tak leh jadi langit bumi ni. Ha, yo mari doh, yo mari doh. Deh Tuhe lemoh, tak leh jadi langit bumi ni. Pah ni langit bumi sudoh ado doh. Ha, ni dalil kato Tuhe tu kuaso. Sudoh. Sudoh lah. Ha, sudoh lah. Lepah doh bedoso kito ni. Lepah doh kato bedoso, hok wajib keno ngaji ilmu sifat 20 tu lepah, tak dok apo doh. Sudoh. Ha, sudoh doh. Tu ilmu kudrat ni doh. Kalu kesimpulan gininyo, Wajib kito keno pege dale hati kito kato Tuhe tu ado sifak berkuaso. Denge sebab Allah Taala ado sifak berkuaso lah, Tuhe kuaso wak tiak-tiak mungkin waktu wak ni denge sebab ado kuaso tu lah. Ha, mustahil samo sekali, dok samo sekali Allah Taala tu nok gi lemoh. Kalu Tuhe lemoh, tok leh jadi karo habuk atah dunio ni, tok leh jadi langik supo kito. Dio lemoh nok gi menyaku pun tok rok. Besek. Ha, Tuhe tu supo tu, dio Tuhe takdok sifak kezak lemoh. Pah ni langik bumi ado siak ni. Ha, ni royak kato Tuhe kuaso ni. Allah Taala kuaso. Wajib kito keno pege dale hati kato Tuhe kito ni kuaso deh. Ha, artinyo beri tu. Makno kudrak takluk taksir, iradak takluk taksis. Ha, taksis. Ha, minggu depe kito ngaji iradak pulok. Pehe deh kudrak deh? Nah deh, pehe deh? Ha, minggu depe kito ngaji iradak pulok. Iradak ni makno Tuhe kehendok bek nu. Ha, kito ngaji wi cukuk lah. Ngaji kaliguh wi pehe. Babo duk royak doh. Wi pehe ko duk ngaji ni tak apo doh. Wi pehe ko duk ngaji ni. Ha, dio pehe ko duk ngaji ni, lain kali kito denga pulok tu tok payoh mano. Ha, mai tok pehe ko duk ngaji denga mano pun tok pehe situ jauh. Dio jadi belik situ. Kalu kito biaso denga ceroh doh, takdok apo. Ha, takdok apo lah. Gitulah makno kalu kito ngaji sifak 20 doh, sifak-sifak keno Allah Taala doh. Kito keno wak amal ibadak tek lah. Keno Tuhe doh, kito keno wak amal tek lah. Semaye kito jange tingga. Ha, ibadak tu. Ha, deh. Ha, tu habih kak tu. Kemudie kato yang kelape sifak iradak. Yo kalu baco turuk ko kitak ni sungguh pandok nang. Ha, nyawo kaliguh yo habih. Ha. Tu kato. Mugo tok hapa sebarih lah. Babo ambik tu, babo duk royak suroh tu di atah pehame. Pehame hok babo. Ha, lepah tu, sabik tu yo royak jadi kapung tu, itu tu sewo. Kalu turuk kitak yo mai iyo ke dio tu tok reti pak bilo doh. Ha, duk mai rojok dome tu, babo pulah, babo perla jadi kok kapung, royak kapung, kapung, kapung ni. Ha, yo tu yo. Deh. Ha, doh habih kak tu, kemudie minggu depe lah kito ngaji sifak iradak pulok kalu takdok uzur apo, insya-Allah deh. Wallahu a'lam.